Hujalo hami ma di bagasan unduk dohot sari ni roha. Sada sinompa gadong, dua sinompa tingki. Tung sada pe hita mangkatahon hata na uli, hata na denggan, sude ma hita dapotan uli. Tu amangboru. Nunga rade amangboru. Gabe ma jala horas. Hata ni situatua na mandok, asa artia do mula ni ari, sipahasada mula ni bulan. Ala naeng mulaonta ma pangkataion on, amangboru Raja Sitepu. Pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Gabe ma jala horas di hamu hulahula nami marga Pakpahan. I do tutu parjolo nai, nangkin dohonon nami ma. Baris-baris ni gaja, bulu ma pangaloan, bulu ma suru na jadi, na i do soloan. Molo so joloan, pamanguon ma ro, ai molo joloan, pamanguon ma ro. Ompung tutu pasahat hami ma nai pinggan panungkunan, songon i mula ni pangkataion, mula ni pangkataion. Gabe ma jala horas, borhat ma amangboru. Gabe ma jala horas. Jadi on pe amangboru, nunga dipasahat hamu dison pinggan panungkunan na hot di hundulanna di atas ni pinggan pasu. Hot ma hita tutu saluhutna na marhula boru dipasupasu ni Tuhanta tu siulaon ni ari on. Manungkun panggabean, manungkun parhorasan on amangboru. Na marisi on parbue pir, horas ribur-ribur, parbue sakti. Pangidoan ma on antong tu Amanta Debata, asa torop maribur ma antong pomparanmuna, asa pir nang tondimuna, asa songon hata ni situatua, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma antong tondimuna, luju-luju nang angka. Adong dison demban mauliate laporan tiar. Hinorhon ni ulaonta sadari on, di naung ojak parumatanggaon ni anakhonta, anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna di partingkian on. Tama hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Asa napuran tano-tano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe annon padao-dao ala ni naung simpul ulaonta. Alai anggo tondinta i amangboru, sai hot ma marsiranggongan. Dipasahat hamu dison tanggo-tanggo na bolon. Pangidoan ma on antong tu Amanta Debata, sai lam tu tanggona ma partuturonta di hita na marhula boru. Hata ni situatua na mandok, sinuan bulu sibaen na las, sinuan partuturon sibaen na horas. Horas ma hita di partuturonta amangboru. Adong dison dipasahat hamu ringgit sitio suara na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja dohot inanta soripada. Asa dohonon nami songon hata ni situatua, bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Dor ma antong di hamu angka na uli, luju-luju ma di hamu nang angka pansamotan. Mauliate ma dohonon nami amangboru. Tanda do hamu anak ni raja, siboto adat, siboto uli. Asa pat ni gali tu pat ni hora, anak ni raja do hamu jala pahompu ni namora. On pe amangboru, asa tauduti pasahaton nami ma jolo pinggan pangalusi. On pe amangboru, nangkining nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan. Didok natua-tua, dolok ni Pangururan hatubuan ni simarhalosi. Dipasahat hamu pinggan panungkunan, songonari pasahaton nami ma pinggan pangalusi. Gabe ma jala horas di hamu hulahula nami marga Pakpahan. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma tadok tu Tuhanta Pardenggan Basa i na mangalehon hahipason dohot las ni roha di hita di partingkian on. Nunga marpungu hita di inganan na marsangap on, i ma jambur on. Songon singkat ni alamanmuna raja ni boru. Amangboru, didok natua-tua, tektek do mula ni gondang, serser do mula ni tortor, sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Nangkining amangboru, nunga bosur hami di na marsipanganon, jala sangap hami di na mangan juhut na marsaudara i. Jala sombu nang uas nami minum aek sitio-tio na tinahuanmuna i. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta i, gabe pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasidang panaili ma i, sipaneang holi-holi. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, bagot na marhalto ma na diagatan di robean. Horas ma hami saluhut hulahulamuna mangan on. Tu na singkatna di hamu boru nami na mangalean. Ima tutu. On pe amangboru. Jolo ninangnang do asa ninungnung. Jolo pinangan do asa sinungkun. Na manungkun ma hami nuaeng amangboru. Taringot di boaboa ni sipanganon naung taparsangion i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Sidok boti hami amangboru. Gabe ma di hamu, raja nami, hulahula, tetap apa, di mana dia betul raja ini, hata sipanganon. Ope tutu di hamu, hulahula nami, Pakpahan. Sipanganon sesuai di raja nami. Otik siputar-putar, tina otik siputar, tina otik siputar, sipasindak penjeli, betul sipasindak holi-holi. Bisa siputar, sipasindak, sipasindak, sipasindak. Terus semua ini betul-betul hami raja nami, itu kata pora dari hulahula nami. Karena makhluk kami raja nami. Terus semua ini pinain. Na boi, pasal kami kurang. Sai marhite-hite hamu tu hami, lobi ma pamuruk-muruk helamu dohot parumaen nami. Asa dohonon ma tutu hamu, dohonon ma tutu hamu. Terus songon i pe sampe hami na martamba-tamba ma di hamu, lobi ma hami mangalean. Ima tutu ma raja i, hata ni sipanganon tutu raja nami. Ia hata ni sipanganon, pake di parhorasan do raja nami. Gabe ma jala horas amangboru na burju. Mauliate ma tadok tu Tuhanta partingkian basa i, panggabean parhorasan do hape di hita saluhutna. Anggiat ma dipasu-pasu Tuhanta angka na niula ni tanganmuna. Sinur ma angka pinahanmuna tu gabena angka na niula ni tanganmuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, lomak silinjuang, lomak so binaboan. Tangiang nami hulahulamu marga Pakpahan, manang di dia pe hamu mangula-ula on, sai disi ma hamu dipasu-pasu Tuhanta. Nangkining amangboru, hupasahat hami do tu adopanmuna. Ima dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke saur, dengke sahat. Dalan nami do antong mangido tu Amanta Debata, sai tu tiona di hamu panggabean, tu tiona di hamu nang angka parhorasan. Jala mudur-udur antong hamu tu dolok tu toruan, manjalahi angka na uli, angka na denggan i. Jala saur ma antong hamu dipasu-pasu Tuhanta, sahat tu na saur matua. Asa dohonon nami ma sititi ma siompa, golang-golang do antong anggo pangarahutna. Tung songon i pe dengke na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma anggo na manggohi pasu-pasuna. Na manungkun ma hami nuaeng amangboru. Didok na tua-tua, tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola. Sitangkas ni panggabean parhorasan i, tung tangkas ma antong amangboru nami marboa-boa. Sidok boti hami amangboru. Gabe jala horas, santi jasi, gitu, bulan sobot, mari si matutu saja, di hata sipanganon. Raja nami, raja bolon, atau raja pasahat hami tutu, antong hata sipanganon, hami padohonon nami antong, na pasahat hamu pasti do hami lagi, dengke dipasahat hamu, dengke siudur-udur, dengke na tio, dengke dalan. Anggiat ma antong mari si tangiangmu, tu Amanta Debata, molo na denggan i, di helamu dohot parumaen nami. Gabe amangboru. Jadi, songon i dengke sahat, sahat ma antong panggabean, sahat parhorasan. Ia manisi maraja i, tapi mangalah tu holi tutu, parakku tu holi pardaon na denggan. Sian tu songon na udu, songon na martala. Asa tangkas tu purba, tangkas tu Angkola, tangkas tu Jawa, tangkas tu Pangarangan. Raja nami, raja bolon, raja na uli na denggan on, tangkas na dakian, na tarik, na lu, na tolu sore, na kota bosan. Ima anak nami gabe helamu, borumuna gabe parumaen nami, boru tu Tuhanta i, na jala pasu-pasu, marhite pastor. Ope raja nami, ala di sude na taulahon, na jala pasu-pasu, boru Debata. Ate, ro ma hapaboruon nami, sompa na gok tu hamu, hulahula nami, marga Pakpahan. Ima tangkasan i raja nami. Gabe ma jala horas, mansai las roha nami amangboru, di boaboamuna, di sitangkas ni panggabean parhorasan i. Na mangkalashon, ima di pamasumasuon ni boru nami dohot hela nami do hape di ulaonta sadari on. On pe amangboru, hata ni situatua na mandok, nunga pitu lili nami, paualu jugia nami, uli nipi nami, adong hamu na manggohi gajut nami. Didok amangboru nami nangkiningan, di partingkian on ma hamu na laho manggohi adat na gok tu hami hulahulamu marga Pakpahan. Mauliate ma amangboru, nunga las roha nami, pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja do hamu, jala pahompu ni na mora, siboto adat siboto uhum do hamu amangboru. Asa barita ni Lampedang, mardangka bulung pira, barita ni marga Sitepu, tarbege do sahat ro di dia. On pe amangboru, ahu tamu ma sian i, nunga rade be hami laho manjalo. Gabe be hamu hulahula marga Pakpahan, toho de, ala sesuai tahatai di minggu-minggu na palsu, manggohi na orang bona ma hami raja nami marga Pakpahan. Gabe jala horas, boha di hita, tajalan ma ate. Dos ma rohanta ate. Gabe jala horas, borhat ma amangboru. Gabe ma amangboru, hatahon ma sadia do na amangboru. 3 juta nai. 3 juta nai ate. Pola bilang ompuna amangboru, alana pos do rohangku. Lagi do hamu amangboru, angka na burju do ni hubereng. Angka waja-waja, angka parhalado do sude on ni. Pos do rohangku amangboru. Las rohangku nuaeng di partingkian on. Alai andorang so hubohi hata pasu-pasu i amangboru, jolo hupasahat do tu bona suhut nami ate. Jadi, ompu inang, on ma sinamot ni borunta i, sinamot rambu pinudun, manggohi na hurang gok. Nunga gok be. Dialana i gok ma roha, las ma roha. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Sikandua, sikandua na sada gabe dua, na tolu gabe onom. Godang ginolang-golang. Rap mangkorashon ma hita, tahorashon ma tolu hali. Horas, horas, horas. On pe amangboru, asa huboan hami pasu-pasu i, pasahat boru nami ma panggurguru na i. Las ma roha ni raja i, songon dia sampai kami raja nami, las ma roha ni raja i. Gabe ma jala horas. Mauliate ma amangboru, on pe gohan nami ma hata pasu-pasu, hata na denggan, hata na uli tu hamuna. Jadi, ala hubereng hami do sada ni rohamuna di hamu keluarga besar Sitepu. Asa tadohon nami ma songon hata ni situatua. Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe, ala tangkas do huida hami marsipaolo-oloan. On pe di lae nami dohot iboto nami. Las ma rohamuna manjangkon i ma boru nami na gabe parumaenmuna. Dengan senang hati menerima boru kami sebagai mantu di tengah-tengah keluarga Sitepu. Dengan senang hati ya, Inang ya. Iya. Jadi dohonon nami ma songon hata ni umpasa tu hamuna, i ma simatua ni boru nami. Asa andor hadumpang togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnini. Di boru nami dohot hela nami. Dohonon nami ma hata umpasa di nasida. Anggiat ma tutu dioloi Tuhanta, songon hata ni situatua na mandok, asa di ginjang ni na arirang di toru panggonggonan. Parsaripeon ni nasida ma na so jadi sirang, tondina i ma hot marsigonggonan. Asa tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma nasida. Dongan ni nasida ma sahat tu na saur matua. Asa bona ni puli ma di dolok ni Sitapongan. Dohot ni nasida angka na uli, luju-luju ma nang angka pansamotan. Jadi, on pe amangboru, tu singkop i ma, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu sinamot na gok tu hami hula-hulamu marga Pakpahan. Sai sahat ma hita on leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. On pe tauduti ma, amangboru, angka panandaion i. Parjolo ma tu pamarai, amangboru.